Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhob mus qhov twg na. Los mloog kuv tham zaj dab neeg ntawm no yom. Zaj dab neeg ntawm no nws los rau ntawm ib tug tub hluas thiab ib tug hluas nkauj uas nkawd tau muaj ib txoj kev sib hlub luv luv li, txo tu siab tshaj plaws nyob rau hauv tus tub hluas ntawd lub neej thiab. Yog tias tus hluas nkauj ntawd yuav kuv, kuv yuav los pib tham na. Tab sis kuv thaij xov tooj no kuv cia li tham no xwb ces tej zaum nws tsis zoo thiab nws yuav tsis npaum li uas peb muab coj los tham saum micro na yom, saum micro ces tej zaum yuav zoo dua thiab. Tsoom ntxiv kuv yuav tham tom ntej no mus ces nws muaj zaj dab neeg ntawm no yuav tham txog ib khub nkauj nraug na. Nej kwv, nej los mloog mus li cas nej thiaj li paub na. Thaum ntej uas yuav pib los li no ces muaj khub hluas nkauj hluas nraug ntawd tus tub hluas ces nws yog ib tug tub uas mloog lus thiab kawm ntawv txawj ntse na. Yog ib tug tub mloog lus thiab kawm ntawv txawj ntse nyob rau ntawm nws niam thiab nws txiv yom, thiab nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv uas nws kawm ntawd ces nws yeej yog ib tug kawm txawj thiab txoj kev hais ua si tham hluas nkauj li ub li no ces nws yeej tsis ua li na, ces nws tsuas yog hais txog los kawm ntawv xwb. Ces nws kawm kawm ntawv li ko los mus rau thaum nws tuaj mus kawm nyob rau nram nroog na yom, tuaj mus kawm nyob rau nram nroog lawm. Ces thaum ntawd nws twb tuaj kawm tau rau xyoo thwv peb lawm. Xyoo thwv peb lawm thaum ko mas peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces lawv tias kawm lawv xus ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum txog 12 na. Ces thaum ko xyoo peb ces yog xyoo thaum nws tuaj mus kawm nyob rau hauv nroog na. Xyoo peb ces yog xyoo uas nws kawm txog lab 12 lawm yom, lab 12 lawm no na. Ces nws thiaj li tau paub ib tug hluas nkauj, ces nkawd thiaj li tau sib tham. Nkawd tau sib tham na, tus hluas nkauj ces nyuam qhuav tuaj kawm xwb, thiab tus hluas nkauj ntawd kuj zoo nkauj heev li thiab. Ces nkawd thiaj li tau sib paub nyob rau ib hnub uas cov phooj ywg tau yaum tus tub hluas ntawm no thiab lawv mus ua si, lawv mus ua si haus dej ua si nyob rau hauv lawv cov khw uas haus dej haus cawv na yom. Ces thaum ntawd tus tij laug ntawd nws ho hu tau tus hluas nkauj ntawd thiab yom, thiab ob tug hluas nkauj nrog thiab. Ces thaum ko ces thiaj li tình cờ ces tus tub hluas ntawd thiab tus hluas nkauj ntawd ko thiaj li tau sib ntsib thaum ko los. Ces tom qab ntawd ces vim tias nkawd tuaj kawm ntawv rau ib lub tsev kawm na, thiab sis tus hluas nkauj, tus hluas nraug mas nws twb kawm yuav tag rau xyoo ntawd lawm, thiab sis tus hluas nkauj mas nws tseem nyuam qhuav tuaj kawm xwb no los. Thiab mas tus hluas nkauj kuj yeej zoo nkauj plhu li plooj cuag txiv duaj ib yam li peb Hmoob hais na. Ho tus hluas nraug los nws kuj zoo ib yam li tuab neeg thiab yom, zoo ib yam cov tuab neeg thiab, zoo ib yam luag tej thiab. Nws ho hais lus haum tau tus hluas nkauj thiab ces txij thaum ko los ces tus hluas nraug thiaj li tau mus nrog tus hluas nkauj tham lus tso dag ua si, ces ob tug thiaj li sib paub thaum ko los. Ces ob tug thiaj li pib sau ntawv xov tooj, pib hu xov tooj, ces ob tug thiaj li sib nkag siab. Ces tom qab tus hluas nkauj thiaj tias, es ua li ntawd tus hluas nraug puas muaj siab tiag, puas hlub nws tiag no na. Ces tus hluas nraug thiaj tau teb rau nws hais tias tus hluas nraug yeej muaj siab thiab hlub nws tiag, tus hluas nraug thiaj li tuaj nrog nws hais lus txuas lus ua si, vim tias ib txwm tus hluas nraug ntawd nws yeej tsis tau muaj hluas nkauj thiab nws tsis tau paub tham hluas nkauj, nws tsuas yog paub txoj kev kawm nkaus nkaus li xwb na. Ces nws thiaj li mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham tham, ces thaum ob tug sib paub lawm lauj, ces ob tug sib swm lawm, ces paub koj paub kuv siab kuv paub koj siab lawm, ces ob tug thiaj li kam sib tham, tham los mus tau rau xya lub hli na, xya lub hli xwb os, ib lub sij hawm luv luv li xwb na. Ces thaum ntawd ko ces txog caij so ntawv lawm, ces tus hluas nraug ntawd nws tseem tab tom yuav mus xeem ntawv na yom, ces nws yuav xeem ntawv mus kawm rau qeb siab na yom, thiab xeem kom dhau na ces tom qab tus hluas nraug tseem nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd tseem yuav mus xeem ntawv ces tus hluas nkauj tau mus tau so ntawv lawm tom ko ces ib tsoom phooj ywg sawv daws so ntawv tag huv lawm ces tus hluas nkauj nyuam qhuav tuaj kawm ces tus hluas nkauj mus so ntawv lawm. Ces mus so ntawv lawm tus hluas nraug tseem nyob xeem ntawv, thaum tus hluas nraug xeem ntawv tag ces tus hluas nraug ho los mus tsev, los mus vaj mus tsev mus nrog niam txiv ua liaj ua teb tos seb xeem ntawv zoo li cas seb puas tau mus kawm qib siab no na ces tom qab ntawd ces tus hluas nraug kuj yeej tuaj mus saib tus hluas nkauj tsis so thiab yom, tiam sis mas zoo li tsis cuag ncua them ces mus tau ob peb zaug thiab, tiam sis tom qab ntawd tus hluas nkauj xyov tias nws xav li cas thiab, nws niam nws txiv lawv ho xav li cas thiab ces lawv ho hais rau nws thiab nws ho xav li cas ces nws cia li tau hu xov tooj thiab coj tuaj hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias, tus hlub a, tus hluas nraug ntawd cia li teb tias muaj dab tsi os no ces nws tias kuv hais dab tsi koj txhob tu siab rau kuv nawb no ces tus hluas nraug txawm teb tias es muaj dab tsi hais mog, sib hlub npaum koj thiab kuv wb no es koj tseem yuav muaj dab tsi zais kuv thiab na, ces hais tsuag tsuag los las. Xav ntshe tus hluas nkauj yuav hais zoo thiab no tus hluas nkauj cia tias es kuv hais koj txhob tu siab rau kuv, koj mloog zoo zoo kuv hais nawb no ces tus hluas nraug txawm tias hais tuaj las no ces tus hluas nkauj ho hais no tias, tus hlub, tam sim no ces kuv hais ib los li no na, koj txhob tu siab rau kuv tiag tiag li. Txij hnub no lawm tod ces koj muaj koj kev dav ces koj mus, kuv muaj kuv kev dav tej zaum kuv yuav mus lawm. Muaj tus zoo ces koj kav tsij mus na, koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij mus tham. Txij hnub no lawm tod ces kuv pom lwm tus zoo tej zaum kuv yuav mus tham lawm no ces tus hluas nraug hnov dheev li ko ces ua rau tus hluas nraug quaj quaj li, tus hluas nraug tu siab heev na. Ces tus hluas nraug quaj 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 ces nws tias koj txhob quaj quaj vim tias txoj hmoo los tsis txog thiab, koj yuav tsum nyob tos txoj hmoo thiab. Kuv hais li no los kuv muaj kuv txoj kev nyuaj siab thiab kuv muaj kuv txoj kev khuam siab thiab yom, ces koj ua siab loj txhob quaj quaj mas hais li na ces tus hluas nraug thiaj tias tsis ua cas, yog tias koj xav zoo lawm no ces kuv ua raws li koj siab nyiam no ces tus hluas nkauj los thaum nws npaj siab li ko ces nws yeej tsis quaj, nws yeej hais ncaj qha li ko xwb na. Ces tom qab ntawd ces tus hluas nraug thiaj li tau chim siab heev, tiam sis thaum ko nyuam qhuav so ntawv thiab ib txheeb ib kis nyiaj los tsis muaj li ces tus hluas nraug kuj mus saib tsis tau thiab. Lub caij ko ces caij so ntawv ces ib yam li tam sim lub caij tam sim no na ntuj nag los los li no thiab. Thaum ntawd ko ces yog lub caij uas ntuj los los nag nws tsis los ib yam tam sim no na. Tam sim no ces peb nyob rau ntawm no ces xyoo no yog ib xyoo uas tsis los nag na yom, ces nws qhuav mas nws mus qhov twg los yeej tau na ho. Tam sim ntawd ces yog ib xyoo uas los los nag li ces tus hluas nraug ua tsis tau li cas thiab, txawm nco nco los quaj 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 los tsis ua leej twg paub, tsis ua rau niam rau txiv paub li, tsis ua rau kwv rau tij paub, nws sib nyob zoo zoo li ntawd xwb. Ces tsis ntev muaj pes tsawg hnub tom qab ces nws thiaj li, ces tau lub sij hawm nws thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv tias nws mus ua si mus yos tham hluas nkauj no ces nws thiaj li tau mus saib tus hluas nkauj ntawd ib zaug ua zaum kawg yom. Ces mus txog ces tus hluas nkauj ntawd thiaj tias, koj tuaj dab tsi os? Hais li ntawd. Thaum ntawd nws tsis muab hu tus hlub no lawm na, hu tij laug no, tij laug koj tuaj dab tsi os no na. Ces tus tub hluas ntawd thiaj teb tias, tij laug nco nco koj tuaj saib koj xwb no ces nws thiaj tias, yog kom tsis txhob sib nco ces koj txhob tuaj saib saib kuv lawm. Txawm nco nco kuv thiab kuv nco nco koj los nyias nyob nyias thiaj li tsis sib nco thiaj li yuav tsis nco thiaj yuav tso tau tseg no na. Ces tus hluas nraug los tus hluas nraug quaj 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 thiab. Ces thaum ntawd ces tus hluas nkauj tsis pom qab cas ces tus hluas nkauj cia li quaj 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 thiab ces ob tug sib sib qawg quaj ib pliag ces tus hluas nraug muab xav zoj mus ua cas los tsis zoo ces tus hluas nraug tu siab heev ces tus hluas nraug thiaj li lem loo, nyuam qhuav mus txog xwb na, cia li lem loo rov qab los tsev lawm. Rov qab los ces nws yeej chim chim heev kawg li. Txuas ntxiv tom qab ntawd mus ces tus hluas nraug thiaj li tau tuaj mus kawm qib siab lawm, thiaj tau tuaj mus kawm qib siab nyob rau hauv nroog loj lawm. Vim hais tias tus hluas nkauj ntawd nws ua rau tus hluas nraug ntawd chim dhau lawm na, ces tus hluas nraug thiaj tau tuaj mus kawm qib siab nyob rau hauv nroog lawm ces tus hluas nkauj ntawd nws rov qab tuaj kawm tau ib xyoos ntawd thiab yom, ces dhau qhov ntawd mus ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li tham tau ib tug hluas nraug nyob rov qab rau ntawm lub tsev kawm ntawd thiab, ho nrog tus hluas nkauj kawm ntawd ua ke thiab, ces tus hluas nkauj thiaj li dhau xyoo ntawd ob tug kawm ntawd tag ces ob tug thiaj sib yuav lawm. Ho tus hluas nraug mus ntawd ces nws yeej nco nco tus hluas nkauj kawg li. Nws nco txhua ua hnub ua hmo xwb, nws yeej tsis pom qab tias yuav ua li cas li, yuav hais li cas leej twg thiaj nkag siab, leej twg thiaj li yuav paub txog nws lub siab xav li cas, nws txoj kev hlub muab rau tus hluas nkauj ntawd ntau npaum li cas. Qhov ntawd ces yeej yog qhov kev tu siab tshaj rau ntawm nkawd txoj kev sib hlub na. Ces zaj dab neeg ces kuv tham los xaus li no vim tias zaj dab neeg no nws tseem yuav mus lawm ntev ntev rau yav pem suab kaj ntug lwm hnub muaj dab tsi kuv mam li rov qab tham dua rau peb tsoom phooj ywg sawv daws mloog na.